Amagwini, ndifuna ukuphendula ke lo mbuzo ubona nje. Msinyane, ndazi ke isuswa njani le box indifihlayo ubuso. Anyway, sayibona mva. Ithi kaloku le nto, uthi umbuzo bawela ukwazi ngale yezikhombo zisuke zaxhaphaka ukuba ingaba abakhawulelani na or bamamela ithongo Vuma Kufa plus Mgqabazo plus Luxa. Bendingazi noba sezabizwa ikhombo, but ke anyway, ewe ikhombo iyenziwa bethuna. Yho, azingxoli izinja zalapha. Iyenziwa ikhombo ngenxa yeemeko ngamanye amaxesha. Mandikubalisele mna uba ikhombo ndiyenza kwiimeko ezithini. Umzekelo, ndiyathanda ukwenza umzekelo ngam ke mna ke, so that omnye nomnye mhlawumbi eyakhe imeko iyafana neyam, njalo njalo. You-understand? Ukuphendula imibuzo. Jonga kaloku sithandwa sam, umzekelo mna ndisesiskaya niyifuna ke nale nto ndithi siskaya Transkei, kuthiwa ndiyacalucalula. Kodwa ke iba mfutshane kum xa ndithe esiskaya. Uyayazi uba nganeno kwencipha eTranskei, ngaphesheya kwencipha, ngaphandle nje kobandlululo. Uyayiva? Anyway, mna ndisedikeni esiskaya ukutsho. Abantu endibaphiweyo mna into yoba ndibaphehlelele, i-most yabo bakweli cala laseTranskei. Uyeva? Uqala, uyabona, uyakhweza uthi cofa imvaba, itsho Lady Fre, cofa imvaba, Tsomo, Ngcobo, Nqamakhwe, unyuke ukhweza, uyotsho eMthatha, Tsolo, Qumbu, Mount Frere, Mqanduli, kuGatyana. Ngabahlekazi endibaphiweyo abo. Ewe, andithi abekho kweli cala lasesiskaya, kodwa inkoliso yabo bakwelaa cala. Isizathu nam andisazi. Mandenze umzekelo ke. Ukhona umhlekazi waseMount Frere, uphangela eKapa lo mhlekazi, uphangela emakhitshini. Ithi loo nto leyo uqeshiwe ngumlungu. You-understand? Uphangela iitshazi. Umlungu ke ulukha uyangxama nokuthi xa ubonakala uneengqinamba ezininzi akhawuleze akhangele umntu oza kuripleyisa. So uyawucenga umsebenzi ngokuthi ungamane uthatha ilivu okokoko. Uyayiva ke ngoku? I-distance from Alice to wherever, to Mount Frere, ikhwantam, because andizuya ndedwa mna eMount Frere. Yintlombe le siya kuyo, andizube ndixhentsa ndedwa ke futhi ndingazufukamisa ndedwa. Uyayiva ke ngoku? So kufuneka ndihambe nabahlekazi, umzekelo, abazawuncedisa. Ayingxoli nantsi inja. Uyeva? Mhlawumbi ikhwantam ke leyo, or Avanza, whatever the case may be. But masithi ikhwantam. Uyayiqonda into yoba ikhwantam from Alice to Mount Frere ingabiza at least 10,000. So ubana ngaba umhlekazi ndizawuthi kuye ndizayokwenza imvuma kufa yakhe, ndiphinde ndibuye ngenye imini ndizokwenza umgqabazo, ndiphinde ndibuye ngenye imini ndizokwenza uluxa, kanti lo mntu ndisezaphinda ndibuye ndimgoduse, uyawugqiba sele dleke elivrithivrith. Uyayiva bethunana? Ayenzi sensi kum. You-understand? So ngenye ixesha uyakwazi ukhawulelana nemeko yomntu uba asuquqa sibuyelele eMount Frere, naye akazuquqa ebuyelele emane eyothatha iveki eyohlala kokwabo uba ezawukwenzelwa umsebenzi. And ke ngoku mind you, lo mntu njobe enikwe mna ngethongo ndisesiskaya ephangela eKapa, usafuneka ephindile wamane ezithutha esize ephehlweni, esize ezintlombeni. So iintsuku zakhe zimbalwa. Uyayiva ke ngoku? So ikhombo yenzeka xa kunjalo into yoba yazi uba sibanibani. Mntanam, masizidibanise mani imisebenzi yakho. Uyayiva? Nawe uligqirha, umisa ingqondo, awuveske nje espeyisini wenzela umntu ikhombo. Ujonga umntu into yoba noko ngoku uthe zibane, uvulekile, utyhilekile. Uyayiva? Ukulungela into yoba ngayela ugxeni. So umntu onjalo uyamlinda ngeli xesha enamandla uya kwimvuma kufa, uthi ke khawume kancinci khawukuqokelele uluxa. Yenza amandla ofika elugxeni.
uya-understand? Uyayiva ke ngoku lo mntu lona uyakwazi uvumisa umzekelo, uyakwazi uhoya indwendwe, uyakwazi ukhanda iyeza, uyawazi umthetho wesigqirha, uya-understand? Uselungelweni loba ngayomela ugxini. Ndirongo phi xa ndimsa elugxini ndimdibanisela ibe yikhombo? Omnye ngelinye ixesha, ngeli xesha, uya-understand, ngeli xesha engekabi namali, uyalihamba iphehla ulikhuthalele unguNomngqana. Hamba iphehla umntana abantu into okunayo, akaphangeli, akomntu umncedisayo kokwabo. Uyayiva? Khuthele, akho nto angayiboniyo apha ephehlweni. EnguNomngqana enjalo wogqitha ooNoligxana balapha, unguRhasatsha, unguWayirhazula, umhlolo uyawudlakaza. Uyayiva ke ngoku? Into okunayo ngamandla la angekabi nawo, akakabi nazo iintsiba zoba angaya elugxini. Uhleli ndawuninye mntana abantu. Ze kuthi awuba khona amandla, ndizambambezela ndisithi, hayi, qala ngeMvuma kufa, hayi, qala ngesiPhuthumo, hayi, sawuphinda sibuye. Asikaphinde aphela amandla. Kuthi nethi kuvuleke kumntu ebekuvaleke kuye, ebe umntwana abantu she has paid her dues. Yintoni erongo xa ndimenzela ikhombo? Andiboni nto irongo mna. I think iyacaca wena Nzuki. Hopefully nomnye ke nomnye uzayiva ngolu hlobo ndiyibeka ngalo. Ndizama ukuthi iimeko azifani, we analyze situations, sivelana, uyandastand, neemeko zomguli, sikhawulelana neemeko zomguli. Itsho le nto sikuyo, uyandastand, kuyakhawulelwana, kuyacingelwana, kuyabonelelwana. Injalo, imandi. Ngothini? Ngocingelana. Camagu, mandiyishiye kuloo ndawo. Xhosa.